jo Icrael omyero pe gubed gucan, omyero pe gubed gukec. Wangeyo ni kwo megwa tye ocung i wi tego aryo, tego me kom dong cam me kom bene mitte me nongo tego me kom. Omyero wacam, wacam layata, lapena, nguragura ki moo yaa man myero wacam matek man tuc botwa i yore ma nining? Yore me tic myero wati tic matek wati tic matek me gwoko gine komwa wek wanong cam mupore wek wan wacung matek i kwo ngat ma camo maber en bedo ki tego. bedo ki tego. Ngat ma puro madwong en nongo cam madwong, kec pe nonge gange, kec pe nonge ot mere. Wangeyo gin ma gilwongo dero, is it dero? Dero. Eh, dano adi ma gitye ki dero i ganggi kom pedi kom kare-ni? Tye adi? Aha, man aye nyuto ada ni kec pe gangi. Eh, kec pe gangi. Man lem ada ko. Eh, in ka kec tye boti ci tipo wek dano ma gin gitye ki dero-ni. In ibicamo ibiyeng. Do Rubanga, Rubanga yubowa dero, dero. Opoyowa ni cam omyero pe wabal abala, wacam muromo. Pi nino matin diki bene wacamo, pe wacam calo diki pe wamito cem. Tin bene cam tye, diki bene tye, diki maca bene tye. Ca mukene ineno ka gin gutedo kwon dure ki man pi dano aryo ci gin gityeko? Pe gityeko. Mukene gitero kwene gin gibayo woko. Mani pe ber. Gwok cam, cam muromo wek ibed matek. Man-ni lwongo pa Rubanga. Rubanga miyowa ryeko me neno ki piny man dok kit kura me kwo maber wek wanong cam muromo. Kom wan wapito kom cam ma wan watiyo pi en-ni. Bene Rubanga ngeyo ni ecweyo wan ki tipo bene. Tipowa myero enong cam muromo. Ka tipo mewa tye goro, tye ki lworo, tye ki can, ci wakwo ki can cwiny mani pe ber. In itwero bedo ki gin weng me lobo man ento nongo itye ki can cwiny madwong. Man bene kelo two, two mapat pat kono preca, kono diabetes mani kelo can pingo can cwiny pe keto ibedo ki pwoc i cwinyi. Lubanga mito ni wapwoc pi cam me tipo bene. Dong cam me tipo ni en miyo pi wan, miyo pi wan i cakramento, cakramento me Eukaristia. Man tye cam ma myero wan bene wacam, wan bene wacam. Lukricito mere me amara omyero wamar cakramento me Eukaristia. Ngat mo pe ma twero bedo ki pwoc ki cwinye ma nongo pe enongo cakramento me Eukaristia. Atamo ni ki gang, ka in pe icamo gang ento komi leng nyo icamo i joint pork kono kwene ya dong jo me gang penyo ni in kadi dong icamo kene ma pe icamo gang-ni. Wan bene Lukricito, lucacerdo wapenye ka in Lakricito ma pe icamo cakramento man-ni, tiponi kwo nining? Icamo kwene? Icamo nining ma konyi ibedo matek i kwo meri me tiponi? Omyero wapwoy, wapwoy mic pa Lubanga i botwa. Man itegowa, man itegowa. Wangeyo ni ya ka tipo meri tek, in ikwo ma pe tye ki lworo mapol ki i cwinyi. Ibedo ngat aye matek ma bedo lero bene ma jingo cwiny jo ma gin gitye ki lworo. In ibedo lakony megi. Man aye gin ma Rubanga nyuto pi wan, cal ma wan wangeyo ki kwo pa Yecu Kricito. Yecu Kricito obedo ngat acel ma cungo matek mujing dok bene pe ye ni en epwod lok atata pa jo. Obedo atata pa jo, pe cwinye bene pwot i kom piny matata, kono obed kongo, kono obed cam madwong, kono obed kit lok atata ma wan waloko i kinwa ni tito nying jo atata. Ema ni kwo pa lumingo, pingo ngat ma ngeyo Lubanga en ryek, en kwero kit gin ma pe konyo tic kwo mere. Kwo mewa me tipo nyuto kit ma wan tam tye ki i omit. pa jo, kit ma cwinywa tye kwede. Adegi atata pe mito man ni kwo me tipo ma Eukrastia konyone me lwokone me kelo ler iye. Man aye ekonyo bene wek wan wacung i gin atira, kwo mewa obed atira, wacung atira i lok ada atira. Dong Lubanga polo wiwa ni ti myero wami ire woro madit pingo? En enyuto piwa mic ma kelo iwa lar, mic ma medo gen megwa i kom latin ma en ocwalo okeliwa lar, Yecu Kricito. Mwaka man omyero obed mwaka ma omyero wan wabed ki gen madit adada pingo lar madit binonge. Lar madit omyero watuny iye. Wego Papa Maleng kwayo Lukricito ni weng omyero oleg pi lar man i lobo ducu wek Kwo ma en kwo ma kelo ayelayela ki peko mapatpat i kin jo orweny woko ki kwowa ki cwinywa bene. Wakwo i lero ki pwoc pa Lubanga. Man wabiworo Lubanga i tic weng ki lega bene. Wabiworo paco ki tic ki lega bene. Wabiworo eklesia ki tic ki lega bene. Wabiworo lobo ki tic ki lega bene ma en Rubanga bitelo wiye wek wacung matek i aye mere kun wabed calo lukwena ma en ooro bene wajolo mic man ki pwoc madit me cwinywa. Wapwoyo ni nino matin bene wakwiro wakwiro cakramento cakramento me konfirmacio. Lutino ma gin giyubo pi nongo cakramento me konfirmacio amoto ba wutye kwene? Pe icung acunga malo apwoyo wun ba. Ngeyo ada? Pe wungeyo? Wungeyo? Apwoyo. Wuwinyo pwony, wulubo pwony maber? Cik pa Eklesia tye adi? Wuwinyo cik pa Eklesia tye adi? Wun bene wungeyo? Apwoyo. Apwoyo bene. Apwoyo.